Сонуннары саҕалыыбын. Үөрэх тэрилтэлэрин сонуннара. Олунньу иккис-үһүс күннэригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин үлэһиттэрин уонна улуус общественноһын мунньаҕа куйаар ситимин нөҥүө ыытылынна. Араас хайысхаларынан туһааннаах үлэһиттэр кыттыннылар. Мунньах улууска биллэриллибит оҕолору норуот культурнай нэһилиэстибэтигэр уһуйуу чэрчитинэн ыытылынна. Оҕо техническэй дьоҕурун сайыннарар киинин педагогтара «Новые подходы к традиционным видам ремесла народа саха» проектарынан ситиһиилээхтик кытыннылар. Барыта аҕыс маастар-кылаастар ыытылыннылар. Олор истэригэр биһиги нэһилиэктэн эдэр кэскиллээх педагог Соловьев Александр Дмитриевич харысхаллары аныгылыы оҥорон таһаарыы, опыттаах педагогтар Шарин Василий Сергеевич талах мастан олоппос баайыы, Попов Николай Федосеевич чороон кыһыытыгар бастакы сүбэлэр маастар-кылаастары ыытаннар сэҥээриини ыллылар. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Василий Васильевич Скрябиҥҥа аналлаах улуустааҕы ааҕыыга ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Егоров Юра «Реставрация памятника героям гражданской войны Жанхадинского наслега» диэн бырайыагынан «Лучшее практическое решение» номинация кыайыылааҕынан буолла. Салайааччы Тарабукина Диана Гуровна. Маны таһынан Юра «Вечная слава героям» диэн Советскай Союз геройа Федор Кузьмич Попов сүүс сылыгар аналлаах республиканскай научнай-практическай конференцияҕа кыттан бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаланна. Салайааччы Тарабукина Диана Гуровна. Олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн Төхтүрдээҕи култуура киинэ аһаҕас хоһоон ааҕыытыгар күрэх биллэрбитэ. Онон олунньу 13 күнүгэр диэри конкурска кыттар видеоларгытын күүтэбит. Билсэр нүөмэргит 8 94 305 62 05. Уонна түмүккэ. Бүгүҥҥү туругунан нэһилиэккэ барыта 30 киһи ыалдьан олорор, онтон оҕото аҕыс, 21 киһи контакт, онтон оҕото 11, 32 киһи үтүөрдэ. Манан сонуннары түмүктүүбүн, чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.